Ydych chi yn cofio'r rhaglen epic Prosiect Z? Efo'r holl Zeds mewn ysgolion ar hyd a lled Cymru. Ydych chi wedi meddwl pam fod y Zeds ma wedi cael eu creu yn y lle cyntaf? Wel, dyma'r ddrama i chi, achos mae drama ITOPIA yn adrodd yr hanes cyn amser Prosiect Z. Be o hwnna? Da ni efo yr actoras Leah Llen, sy'n chwarae cymeriad Lucy Hunter yn y ddrama ITOPIA. Deithon ni chydig bach am y ddrama ac am y stori. Mewn ffordd, mae o'n eglurhad i Prosiect Z, sef mae o fatha ma pawb di troi'n zombies, felly mae ITOPIA yn... Dyma di'r stori, dyma sut mae bob dim di digwydd, dyma sut mae pawb di troi allan fel ma nhw. Da ni efo yr actor Eben James, a mae Eben yn chwarae cymeriad Zac Evans. Deithon ni chydig bach mwy am y stori. Reit, so mae ITOPIA am gwyddonydd o'r enw Alice sydd yn gweithio i gwmni dechnoleg ITOPIA. A mae hi yn darganfod fod ella rhywbeth bach yn dodgy yn digwydd yn y cwmni, a mae e'n ffeindio allan beth sy'n digwydd. Dyma yr actoras Lara Catrin sy'n chwarae Alice Hunter. Lara, ni di sôn efo ni chydig bach mwy am ITOPIA. Nhw sydd wedi bod yn datblygu y Z, sef yr fatha'r nanobug bach yma sy'n cael ei roi yn y glust. A mae o fatha iPhone yn dy ben di fwy na lai, so ti'n gallu siarad, ti'n gallu mynd ar y we, mae'n gallu gwneud bach o bob dim. Lluniau cwn. Felly mae ITOPIA yn un o'r cwmnïau mawr technoleg mae fatha sgynna ni yn y byd go iawn. Eilir Gwyn, cylroeso i'r labordy. Diolch yn fawr iawn. Be di dy gymeriad di? Pwy ti'n chwarae? So dwi'n chwarae Max Woodward, mae o yn newyddiadurwr yn ei ugeinia. Iawn. A mae o'n gwybod bod yna rhywbeth ddim cweit yn iawn efo cwmni ITOPIA. Mae o'n amheus o'r cychwyn un am yr update, am y Z newydd yma, lle. A mae o'n siarad sgwennu erthigol am y peth. Felly mae o'n fwy busneslyd a mae'n hoffi gwybod beth sy'n mynd ymlaen. O'ch chi'n sôn am y nanobug yma, so y Z, sy'n cael ei mewn blannu yn dy ymennydd neu dy glust neu, Ia. Sydd yn swnio'n really cool. Credwch i fi, unwaith gewch chi Z, byddwch chi byth eisiau bod heb un to. Dwi ddim bod fi'n gwybod lot am dechnoleg, ond dwi'n meddwl bod o'n rhy bell i ffwrdd. Ond bod hwn di cael ei ymestyn i'r pegwn fwy eithafol, dwi'n meddwl. Dyma Geraint, cyfarwyddwr ITOPIA. Ti'n iawn, Geraint? Fi'n ffain, diolch. Lle ddod y syniad yma o greu ITOPIA? So mae fel y byd cyn Prosiect Z, Ie, y byd cyn Prosiect Z. Ond na, mae'n syniad ffantastig i weld, i ddangos lle nath Prosiect Z ddod o. Felly, ni'n dechrau off, mae'r gyfres yn dechrau off yn eitha araf i wei beth yw hanes popeth a wedyn, mae'n cyflymu ac yn cyflymu a bryd diwedd, popeth yn mynd ar chwar. Lara, ni di sôn efo ni chydig bach mwy am dy gymeriad di. Ti'n chwarae Alice Hunter. Alice Hunter, so mae Alice yn wyddonydd, mae hi tua 22 mlwydd oed, mae'n gweithio ITOPIA, mae hi yn byw adra hefo'i chwaer fach, Lucy, sy'n cael ei actio gan Leah. Mae'n lyflu gweithio efo Leah, achos dwi'n meddwl bod y ddwy ni wedi bod fatha chwiorydd chydig bach. Da ni wastad yn licio fatha dillad yn gilydd. Na, mae'n rili neis. Dwi wastad i fod eisiau chwaer. Dwi wrth modd am brawd, ond o'n eitha, gyda fi chwaer. So na, mae di fod yn lyflu gweithio fel Lara, fatha ti'n fatha bod fi'n chwaer fawr. Mae'n rili cool. Neis. Mae Zac yn gymeriad, os dwi'n gywir, eitha geeky, clyfar. So mae'n boi yn y ardegau, mae'n hoffi cyfrifiaduron, mae'n hoffi chwarae video games, ac mae o'n helpu Lucy, sef chwaer Alice, i gael Z ei hun bod hwnna yn erbyn y gyfraith, achos mae'n rhy ifanc. Mae hi'n 15, so mae'n hogan ysgol. Mae kind of ar y ffin na ni bywyd, lle mae fatha... Mae dal yn blentyn, ond mae eisiau bod yn oedolyn, mae eisiau bod chydig bach yn hyn, mae eisiau gwisgo fyny, cael bach o golyr, a mae eisiau bod fatha'i chwaer hyn. A nes i fynd drwy gyfnod fel masif yn y mywyd pan o'n i'n 15 oed. Erbyn hyn, mae o wedi werio off, a dwi'n troi fyny fama mewn joggers a jumper. Dwi wedi bod yn busnesu o gwmpas y labordy, a dwi wedi ffeindio y thing really cool ma. Fydd y stwnshwyr wrth i bod am hwn. Hwn. Bedio. Iris, darllen ar negas. Iris i hwn, mae o'n ddyfais gan ITOPIA i fynd efo'r Z.
A mae o'n hai pobl, mae'n rhaid yr holl wybodaeth i chdi deud beth yw'r newyddion, tywydd, popeth fel yna, lle. So mae fatha Alexa. Math o beth, Ydi, ie, math o yndi, math o beth. Ond yn well. Lefel nesa. Gymaint o well. Gymaint o well. Sut mae'n mynd iddyn hyn ta? Mae'n gret, mae'n ffantastig, mae'r lleoliad yma'n amazing. Ni wedi bod yn goleuo popeth trwy'r ffenestri yna, so pan cyn i chi gyrraedd y popeth yn oren, so mae'n edrych yn really dywyll ac yn eitha atmospheric. Ond na, wedi bod yn briliant, mae cast ffantastig gyda ni, mae zombies ffantastig gyda ni. Na, mae'n lot o hwyl. Unwaith mae'r Zed yn dybendi, mae'n gwybod beth ti'n meddwl amdano fo. A, os di ITOPIA'n gwybod hynny, fydden nhw dwyllio chdi i gredu unrhyw beth. Dr Crane, Biotech.